Hello, good morning, Zomi hong en nu le pa, u le nau, a kuamah khempeuh na omna tek pan un ah zingsang pha a ngah dingin ah hong nohset ung. Tua ahih manin ah tuni good morning ah hong en in ah hih bangin eite tawh hun zang khawm dingin hun nong piak man lungdam ci-in gen masa nuam ung in ah, good morning Zomi ci-in ah khatvei na khut taklam hong len masa nuam ung ei. Amen. Hi in ah tuni pen a diakdiak in ah i gen ding bang thu hiam cih leh Kawlgam a thupiang tawh kisai, tuni in ah hih ka puante zong mu ni uh cin. I Kawlgam ah a piang thu tawh kisai in ah, i siapa Sia Khai Pi tawh ahi zongin ah kikum khawm in ah a tawpna lamah thungetna tawh i Kawlgam a ding thungetna deihtakin hih Good Morning Zomi channel pan nei khawm ding hi hang. Tua manin ah Sia Khai Pi hun pia ding nei sia, nang tuni good morning ah Kawlgam tawh kisai i mipite i feel na cih khong na gen ding, na kiginteng gen dih leh. Nu le pa, u le naute, Good Morning Zomi channel panin ah i gam le i minamte khual takin ah, phawk takin ah hong nohset ung. Topa in hong kem ciat hen, i dam ciat hiam? Ka omna uh America leitang panin ah i Zomi u le nau, i kim i pam a om minam tuamtuamte le Kawlzang a om a kuamah khempeuhte tungah nopna daihna om ta hen cih hong puak masa nuam ung. Tua ahih manin tuni in ah i gam le i lei, i minamte sungah i tuahkhak haksatnate dungzui-in bangci danin ngaihsunin kalsuan ding cihte ahi zongin, a diakdiakin ah kote in ah ka zak uh thute hangin ka lung uh nuam lo mahmah ahih manin ah tuate pulak kawmin ah tawpna dingin Sia Sang Bawi in pulak man thungetna nei ding hi hang. Ahi zong masa penpen in Lai Siangtho mun khat sim leng ut ing. Late 91, a neu 15. Amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia-in ka pahtawi ding hi. Pasian in ah eite tuni-in hih kammal hong pia hi. Amah in kei hong sap ciangin ci hi. Topa in bang hih ding hiam cih leh, Topa i sap ciangin Topa in eite hong dawng ding ci hi. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah koikoi ah i om zongin, a diakdiakin Kawlgam sungah om nu le pa, u le naute, haksatna i tuah laitakin kote in pai in ah kong hotkhiat nop uh hangin ah, ko tha in cin lo, kote i siamna in hong cin zo lo ahih manin, ka lungsim sungah kong deihsakna uh, kong khasiatna uh, Topa kiang kong thungetsaknate uh tuni-in ah a pulak nuam hi ung. I Lai Siangtho sungah i sim ciangin ah, amah in kei hong sap ciang ci hi. Nu le pa, u le naute, i om omna koi tengah om i hiam, ken thei lo hi. Pawlkhatte haksatna khimzing sungah lungneu, dah a kap a zong om kha zong hi kha ding hi hang. Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, kei nong sap ciangun kong dawng ding ci hi. Tua ahih manin ah Pasian pen i sap nak leh hong dawng Pasian hi. Lam khat panin ah en leng, gupna hong pia, i kha bek gupna hong pia lo in, i sa tak mahmah zong hamsiatna, lauhuaina, dipkuatnate pan zong hong honkhia thei Pasian hi cih hih Lai Siangtho tungtawnin a masa in hong phawksak nuam ing. Tua bek tham loin bang gen hiam cih leh, haksatna sungah ka ompih ding a, tu laitakin ah haksatna tuakin i om leh zong Topa in eite hong kem thei lua hi. Lai Siangtho sungah, Daniel Lai Siangtho sung bang i et ciang, Daniel pen Pasian i kepna i theihsa hi. Haksatna sungah Pasian koici kep hiam? Humpi kua sung nangawn ah zong Topa in amah kem hi-in suahtakna pia thei hi. A lawmte thum meikuang sungah kikhia hi. Tua sungah Topa in amaute kemin a honkhia thei hi. Nu le pa, u le naute, Topa in eite hong ompih ding a, Topa in eite hong huai in ah, hih bang lauhuaina le haksatna pan hong honkhia thei Pasian hi cih a thakin ah tha i lak ding ut hi hang. Bek tham loin ah hih Lai Siangtho sungah amah honkhia in ka pahtawi ding hi ci. Tu laitakin ah i gam sungah CDM ci-in ah tua movement tawh CDM movement a kilut laitak hi a, Zomi sung hi ta leh i Kawlgam mun khempeuh ah CDM a kilut laitak hi-in ah, hih ni tawh, hih strategy tawh, galkap mite a kilangpan a kido laitak hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai-in ah T-shirt bawlte bangin ah hiah bang ci ai ta, Sia Sang Bawi, hih pen simkhia dih uh. နွေဦးတော်လှန်ရေး. နွေဦးတော်လှန်ရေး ci lianlian mawk e maw. Hi na hih ko America te na T-shirt a bawl uh hih ka lukhu a maw, tua mu dih veu cin maw. He, tua hi ngeu mawk. Tua hi na. Bang hang bawl hiam cih leh CDM a lutte khasum ngah nawn lo ding ahih manin ah, tua pen hih bawl dingin ah i ngah fund-te panin ah tua CDM a lutte huh nading cihna hi. Huh nading maw? Huh nading ah, hih ngah pan ah a met ci mai ni maw. Ei mipite pawannate tawh Kawlgam ah CDM a lut, kumpi nasemte a kipia ding hi na. Hih zong i deih leh zong cawnya lut pah ni na. Ko khiang hih Good Morning ah zong message thei, ahih kei leh hih MCC pawlpi message ah zong message leu cin, hih kideih a diakdiak in ah America sungah omte maw, kideih thei ei, i Kawlgam i thapiakna hi ei. Tua hi leh Sia Sang Bawi, hih pen koi ta bawl pen Khuppi te na. Khuppi MCC a pawlpi mi khat ahi Khuppi, Khuppi, Facebook ah James Mirror, James Mirror maw. Amah i bawl, Messenger kikan thei ding mate. Tua tawh ki-contact thei ding. Tua ciangin ah a lem kei Sia Sang Bawi zong na contact aman ah hong lamlak thei ding mate. Tua in hihte pen huhna piak zawh nading ngimna tawh kibawl hi maw. Ciang dollar 10 maw, hih zong 10, hih zong 10, a nih a hih dan deih leh 20. Hih pah lian mate. Tua hi ciangin ah, nu le pa u le naute, Kawlgam a om CDM a lut nu le pate, khasum sang loin, ahih kei nek le dawn haksatna a om le zong, no i tetsai a i gam ah makai thana om dih ven maw. Tua thanate Sia Sang Bawi na theih om hia? A min lianin bel hih bangin ka gen theih pak ding thei keng maw. Ahi hang, hih Facebook a zong tampi kipawlna lian bel tua danin ka theih pak om kei, hih CDM te i na khat theih nading cih bel. Ahi hang Facebook ah kikan thei inteh na, website tampi, phone number tampi kipia in ah. Tua bang ciang zong a muanhuai ding thupi ahih ciangah maw na, kimawk ngen ngam lo e. Tua khit ciang ei CDM lut in hopih din, galkap lamte khong hi mawk leh ei hong man ding khong hi thei zaw ahih ciangah. Ci nin hih pen a muanhuai mahmah, no local lamten thei zaw mai ni uh teh. A diakdiak Kawlgam. Tua le sia, kong dot nop khat. I Zomipih pen a tamzaw CDM a lutte hang a lut nai lo pawlkhat om cih kiza kiaukiau in ah, a diakdiak in ah, Tonzang khua cih khawng maw. Hih tua khit ciangin ah nung a zong ei, hih Canada i ambassador, i tanamat pa cih khawng. Tua dan CDM a lut nai lote nang na thapiak nopna ci mai ni. Hong gen dih o. CDM tawh kisai ken zana lai ka muhna khat Facebook pan hi e maw. Man thei, man lo thei. Bang hiam cih leh, man kha thei ding in bel ko pen tua Tonzang pan bang, kumpi nasem pen tul val, 1200, 1200 maw, tua kim khawng khat om tuak in ah. Tua lak pan 700 tang bang CDM a lut cih khat. Zai, a lai a mu ci ni maw. Tua hi in ah, tua dangte bang ciangah koi ci ding hiam cih bel thei tuan lo. A yang en pen i galzak hi in ah. In tua mah banga ei mi sung hi ta leh, Zogam bup ah a lai khat ka simna man thei man lo thei. Kumpi nasem bang pen 20000 bang kiphak simtham tuak kai ve. In ah ahi zongin ah tua teng khempeuh CDM a lut khi hiam cih bel thei tuan lo maw. Ahi zongin ah tunai a i muh Khalkha khawngah, ကျန်းမာရေးဝန်ကြီး department te bang maw, cih bang sang khawng zaw idea bel thei lo. Tua tak pana a nasemte, amau i tanya pan i ci dia, omna pan uh ah maw, kipai khiasak cih khawng kiza in kipai ngeingai in ah, mi pen gal kitai hi mai tawh kibang sa ing maw, tua danin mu ing kei bang. Tua hi in ah, hih hun sungah bel, nidang in kei Kawlgam ka om lai-in 88 tua kha ngei ing in maw. In tua khit pen, a piangte bel ken tua kha nawn lo, galzak hi in ah. Tua zawh a piang lai ding a zong kilamen nawn lo ci mai leng, tu kha ngai bang a piang ding kilamen lo. Ahi hang tua a kituak pen CDM cih kammal pen tu dung bang a kei ka zak pat hi pha deuh mai. Nidang a zong om khin na ve. Ahi hang nidang lai a movement pen tua kizang lo ci pak ni maw. Tu tung a hih CDM hong kizat ciang a nasep dan khat le mipite i kalsuan dan khat pen nidang sangin khauh pai zaw sa ing. Maw, kei mun ah a diakdiak in ah khangthakte maw, khangnote kipawlna pen khauh pai sa ing. Tua ciang mite in zong hih thu pen amau mahmah aituam ding in ah ngaihsun hi dingin lamen ing maw. Tua ahih manin ah khangno tampi tak pen thautang mai a lau lo mawk uh e. Maw, thau tawh kingimin kikapin si, pawlkhatte galkap khedap but tawh a lu kisikin dah mel lo lele. Maw, tua khawng ka muh ciangin, i khangnote zong la hehpih ing, a bawlten zong la khelbawl deuh sa ing. Tua hi cianga kumpi hoih, kumpi gam khatah makai ngeina uniform tawh, maw, uniform tawh a omte ahih leh leitungin standard khat nei, gam khatin standard khat nei e. Amau zong standard khat nei i cih ciang upadi nei e maw. Tua ahih leh pitu luthute bang ciang lawng thei ding, bang ciang lawng thei lo ding cih khat om gige tua kai ve. Tua pen ei bel a naingan zi bel thei khang maw, a upadi zong tua zah na thei khol khang a iang na om tuak peuhmah maw. Tua hi cianga thau tawi lo naupang khat ahi zong, thau tawi lo mi khat pen thau tawh ngima tai kawmsa kap cih khawng, upadi in khuanpiu het lo dan cih khawngin kigen in a, tua zong ken um mahmah ing maw. A thu ah, galkap lam bel tel lo sam khangin a hiang i galte nangawnin letnet ciat le kikap thei nawn lo e. He, tua i ve gal kisim laitakah gal le gal nangawn maw. He, gal le gal nangawn zong i galte na khut hong lam a mate. Letnet a cia le kap thei lo pai in matin hen ding, in hoihtakah an vakin kem ding. Tua pen leitung uniform galkapte i ngeina dan ahi ve maw ei theihna. A hiang tun tua pen hi lo inah, tun inn sungah buluh inah bang ai ta, kaikhia, sat. A khasiat huai pen sniper tawh zang inah, gentehna bang a lohsia zaw deuhdeuh khawng kap cinah, headshot cin, a lu puankhia lianlian e. Nung mi cina a bang, kei bang live kat mukha lianin, ci mai ni, lim ah zong i et nop loh. Hinah. A cikziat huai mahmah maw. Lulang bei e. Ka lai. Hinah. Tua pen, i mipite a thau tawi hi lo inah, a hiang sniper tawh ngimin a kap cih mawk pen. Hihte pen, bang hang, koici leng khawl thei ding hiam cih dena i gen CDM. Kumpi nasemten CDM hong hih leu cin, thau mai-ah kuamah paikhiat kul kei leh nang lem ding ai ve maw. Hi peuhmah. Hih tawh kisai inah, ei mi sungah, a diakdiak kei theih, kei pen Meithila ah, li ciang tek ka tu kah ngei kai ve sia. Inah, kum 5 sang man inah, tua ka group sungah bang hong om hiam cih leh, hih li ciang group sungah. MAI ah, tu laitak, Myanmar li ciang ai zong inah, CDM a lut lo, ka sang kahpihte uh pawlkhat om e. Hin, tua sungah kua pai hiam cih leh, ei mi nih pai. A min bel gen dah ni. Na cihte CDM ah lut lo. A lut lo. Oh. Tua takah vanleng a nasem maw. MAI Myanmar li ciang le, Myanmar li ciang a nasem, hi zaw deuh hin. CDM a lut lo tam het lo napi in pawlkhat, sayin hong pai cianga, a theih sungah ei mi nih pa veuva ve. Kei bang ka it mahmah, ka ute hinah, ko sang senior zaw hinah. Ka cihnopna ah, Kawlte bangin, lamdang sa lua e. Di chin di hi leuleu e maw. Hong hi lian ta. Tua ahih maninah, a diakdiak hih gen pen ei Zomi kam a telte a ding ahih maninah, Zomi, kumpi nasemten deihtakin ngaihsun inah, hih thautang khat a gin siminah, a diakdiakinah CDM i lut loh kiphawk thei leng cih khat kei bang khauhtakin la gen nuam, la ngen nuam hi mai ngei. Tua mawk peuhmah pen ngaihsut huai mahmah ei mate. Inah ei mite pen, mualtung mi a kihual thei dinga a kilamente, mate, a ki-it, a kingai deuhte a kigen e. Bang hiam sia sihna, manna nangawn ah zong a kikawm tangtang Zomite mate. Tua hi cianginah hih hun sungah Zomite pumkhat i suah theih nading. Nungin ka theihkhelh kei leh koi taka Zangkong aina khatah tangval no khat si vua na theih khana Mang cih khat aina. He, a pa Kawl hinah a nu ei mi, ei Tedim mi maw. He, cih khat hi. Tua Zangkong aina. He, Zangkong hi mai. Khaw leh sang naupang khat hi tuang mate. Tua bang tua pen, a na khatna a luang kimu lo hi lai tun. A mi si pen ti cia, a luang kimu lo. Oh, kei, paisin meh a lawng hi na. Hi, Myo Uk la hiam maw, zato a om inah, a mi bel si inah, tua khit ciang a nei om lo tua si luang. Tua ciangah a nuten a zak cianginah tua a si luang a vai tu leh a tapau na hi. Oh, tua pan a mu pan. Paisin meh a lawng maw, Kawlte pan, ei pau leh a nei om lo mi si luang suak. Na suak maw? A yang bel tua pen a nu le pan va mu kha thei. Va mu mah. Nung ciangah va mu pan. Inah ei mi sungah zong tua bang a si om cih khawng i zak cianginah ko hih lam amte pen na dah mahmah, na khasia mahmah hi ung. Inah tua hi cianga ei mite sungah kumpi nasemte zong hih CDM ah a vekpi inah na lut kim hileh vai siang kha ding e. A hiang a lauhuai pen bang hiam cih leh a langlut, a langlut lo cih khawng ahih leh hih in ah ei mi sungah buaina hong pia ding maw, haksatna hong pia ding. Tua ahih cianga tu laitaka gam sung makaite, gampua makaite om in ah galkap lam a pang galkap group teng le galkap group lo ahi tua kipawlna min bang ai ta? CRPH, CRPH maw. Tua lam makaite, diakdiak tua lamte pen mipi makai a kici ven maw. Tua mipi makaite lam le galkap lamte makai om in ah tuni in ah ei koi zaw a pang i hiam cih tua i phawk ding thupi sa ing. Bang hiam cih leh, 1962 kum in ah, Ne Win kumpi in galkap in ah hong teng ciang parliament hun a teng khempeuh hong man in ah naingandaw pitu pai teng mate, hauna khempeuh hong teng in ah, galkapte thuneihna nuai a khempeuh hong om ci pak ni. Tua panin ah ken a dang tampi thei lo, 88 a ka thei ahi ve maw. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh 2007 ahi na khat om in ah, tua ciangin ah 2017 Swe Win a hong ci a khat, tua khat hong om in ah, tua ciang tua pen a lina hi a ngana hiam aw khat dan hi maw. Tua in tua dan a hong paito pen i et ciangin ah hihte pen galkapte i ukna sungah galkapte nasepna pi khat. A diakdiakin Doctor Sasa in hih pen galkapte nasepna hi ci-in gen e maw. Ei zong tua pan ah i tel deuh e. Tua cianga Kawlgam sungah buaina pen 62 a kipan hong om to pen, hong om toto in ah hauhna hong om zaw hiam cih leh zawnna hong om zaw e. Maw, i gam sungah. Tua ciangin ah mi khempeuh kipilmawk kizawng zaw e. Tua cianga 62 panin tu dong en leng pen kum 70 bang pai ta maw. Hih hun sungah en dih ve ua, i gamte khantoh dan, khantoh loh dan. Tun ei zan mah a America a tungte, ahih kei leh zan mah a gamdang a tungte, pawlkhatte bangin inn le lo nei in ah nuamsa. Ahi hangin ah kum 50 i om hang i gamah inn nangawn i lam nading a baih lo hi ven mate. Huang neu khat nangawn i neih zawh nading baih lo e maw. Khatvei ni a, thugen siampa khat a gen khat pen, a min bel mangngilh ing in ah, tuapa gen pen thupi mahmah maw. Kumpi a system i a thupit dan. Pawlkhatte in ah kua kah kua kah i zong a kibang hi lel hi ci. Kibang lo hi. Tuapa gen pen hih sa mahmah ing maw. Kua kah kua kah kibang lo hi. Bang hang hiam cih leh en pak leu cin, i Pi Suu Kyi in hong uk to in ah 100% a uk theih khit loh hang, ama hih theihna ciang bekbek tawh kum 4 sungah mate, gamdangte tawh kizopna i zong, sipuai i zong tampi tak khangto hi maw. Tua pen 75% bek ahi na. Tua bek nangawn pen hih ciang khangto in 100% aman hong uk thei leh bangzah in tak khang ding. Pawlkhat in ah, i Pi Suu Kyi te tua, mipi makaite in hong uk ahi zong, galkapte in hong uk ahi zongin, ei senpi nak leh a senpi lo hiam ci. Tua bel hi khol kei. Bang hang hiam cih leh en pak leng Korea te bang e. Tawng Korea mah. He, Tawng Korea, Miau Korea om e. Hihte pen pau a kibang sitset ahi aw. He, a taktaka guen khat lei kuam khat a teng uh ahi ve. Ahi hanga a system hong kikhen cianga sak le khang hong kikhen lian e mate. Tua in hong kikhen cianga sak lam a cih North lamte pen communist in hong uk in ah, South lam hih Tawng lamte pen democracy tawh hong uk hi. Minam a kibang pian hi napi in ah hih kum 40 sungah Tawng lamte pen million 50 bang pha ta e. Ahi hang North lamte pen million 15 maw, 20 kim khawng. In tuate pen tu dong mah haksatna thuak a om den e. I theihsa hi ven mate. Tua pen bang hiam cih leh kua kumpi, kua kumpi kah ta leh kibang lo ahi ve. Mate. A kumpi ahi hang a system in thu gen ahi cianga Tawng le Miau pen a kilamdanna pen tua a system, kumpi ki-uk zia maw, kimakaih zia in thu gen. Tua hi cianga pen Korea hih America ka tun cih 94, 95 kum bangin ah Korea ka lawmte sang ka kahpih om in ah, Khaipi aw, ko gam pen maw, tuma kum 10 lai nong ci e. Kum 20 lai ci ni maw. Haksa mahmah in ah, tua cianga bangzah dong genthei kei hiam cih, nek ding om lo ahih cianga pangmoh ninbunga kipaisa nangawn MK in tawmin tua khawng a kine hi. Mate, tun ka khan zo pen kum 10 pan 20 a phak lei pan hi ci maw. Tua ci leng, mate, tua pen koi pan hong pai hiam cih leh a system hang e. In ah Korea pen i theihsa mah banga North Korea pen communist te i control na sung hi in ah, Tawng Korea pen tom gen pak leng America te i backup na ahi ve. Tua hi ciang American backup lian ahih cianga Korea te pen hau cih taka hau hi mai. Tua hi cianga tu laitak bang ka theihkhelh kei leh a si Tawng Asia gambup ah Vanleng kuan a hoih pen Korea om ahi ve. Chung en ci a bai. Ahi na, hoih penpen nei hi lai mawk. Tua pen hoih penpen cih ciang sum tampi bei ding e mete. Tua hi ciangah tua zah amau na khangto, Korea i mite nasem a pai nuamsa mahmah. Tua pen kua kua kah ta le hi lo ahi ve. A system hang ahi ve mete. Tua hi ciangah hih i cih mah banga galkap kumpite hong kah hang amau bangmah system nei lo. System hoih nei lo hoih cianga amau neih pen thauvui thauthang tawh mi kap ding, thuneihna amau nei ding, amau nuamsa ding hi lele maw. Midangten a man nangawn gen ngam lo ding cih hi inah, ei hun ciang tua pen en deih nawn lo e. Naupang no nangawn thugen khat, ko bang nangawn pen ka inn uah ka tate thugen ko sang e. Nang naupang na hih ciang nang om oh ci-in inn lam khawng kikiu ziau e. Kiomsak gawp khasitak kiom. Hih a khangto gamte ah naupang no nangawn i thugen zong a kingai hi ven. Mate, bang hiam cih leh amau zong right nei e maw. Amau genkhuan nei a, thu hong gen leh amau gen nop bang hiam, amau lungsim deih bang hiam ci-a ngaihsak kul leh a tawm penpen. Mate, man thei man lo thei, bang hiam cih leh naupang lai manah hi ta se leh amau i lunggulh bang hiam cih i theihsak kul e mate. Tua mah bangah tu laitak pen i gam sungah a diakdiakin teenager khangnote hong kitom kei e ci a maw. Naupangte deih bang hiam, khangnote khangthakte deih bang hiam cih zong ngaihsutpih thei leng pilvai mahmah ding hi maw. Khantoh vai mahmah ding e maw. Ei note khong na tua ci leng man ning keng sat ding e ci-a kilil lawn bawl bang e kiphawng gawp, kilausak gawp cih dante pawl pen a khangto gamte ah tuate pawl kitamzat kei vio. Om lo, kitamzat lo hi lo, kizang lo. Lau leng amau lau kei in thung dongin cici lai siate bangin maw. Galkap sung kei, i Kawlgam bang hi leh bel sang khong a zong lau thei khempeuh kilau hi mai vaw. Mi kikihta den mate. Mi kikihta, i siate zong kikihta, na khempeuh kikihta in i lungsim a om nangawn kigen ngam lo e. Tua hi ve hi, ei mite bang America vai tun cianga pen kilau mawk e. A hianga hi tanga khangkhia naupangte ne. Sanga siamaten thu gen le thu a dong nop ciang khut na lam kei. A thu dong nuam lua. Ei a peuhmah siaten dot kha ding lau lua kisa kibubu hi viang. Tua pen i system hang hi zen ahi ve, i kihilhna maw, man lo ahih cianga. Tua khit ciang, kei bang a diakdiak a tua Pasian nasem pawlkhat a kei a kipan America khong ngalkapten hong nguk dim, tua Pi Suu te phuai in nguk lo hi leh bel kitung lo mai thei ding. Tua America pai a inn lam tampi Pasian nasem, inn kinei zo, mawtaw kinei zo, cycle kinei zo, a kei bang hi leh tu cia sangkah kiom thei. Hi na, ngalkap uk lai na, tua na gamdang a kipai ziahziah thei mah hi a le sia. Nang Galkap uk lai cih pen ko pai laitak hi in maw. Tawm mahmah. A hang pen bang hiam cih a dang tampi bel thei keng in a, ahi lam kumpite in zong visa piak loh a haksa zong om kha in cin maw. Tua laitak pen passport mahmah ngak e. Tua kigen ngaungau ko hun ciang ci mai ni, tua Pi Suu te hun hong hih ciang pen passport pen ni 10 a kingah ziau ve. Tun bawl in a mai kal ciang kingah ding hi ziau in. Tua nangawn pen sum tampi a kipia. Na piak zawh kei leh ngah baih lo ding. Hi lai ahi ve. Kei bawl lai bang sum hong gen om leh tai thei. Tua pen Pi Suu te hun sung hi pah maw. I system kilamdang ta. Gam khat ahi hang a system kilamdang thei maw. Passport bawl in a ngah ding khong ciang nuam lua na ci uh ciang ko ci mai ni, ko generation ten ki-feel thei lo e. Ko a ding haksa lo e cia maw, ci mai ni. Hi ziau, ni 10 sung kingah, ngah ding ti cia hi mai e. Ko a bang a nak haksat lua ngah lo dektak hi lai. Bang hiam cih leh ka pai ding hun ta. Ahi hanga ka passport pen hong kia thei lo e maw. Tua cianga a tuam vilvel lampi khat a lawmte huhna thok kingah ci pak ni maw. Tua pen a baih lo ci pak ni, tua hun lai. Hun nih i kibat loh dan hih pan zong kilang a ci nuam hiang. Kilang lian ahi ve, kilang lian. Tampi i gen ding om kha mah in. Tuni hi America bangah pen amau passport pen nang gammi na hih nak leh na gammi suahna lai maw, citizen na hihna, hi taka piang ahih leh a suahna maw. Hi taka piang lo gammi suak ahih leh gammi suahna certificate. Tua lai leh ama i green card tawh, tua ciang a social card tawh maw. Tua teng pen tawh, ya, sara ya, form om e. Man hong zah in tua teng a man khit cianga sum tua zah bei ding ci-in a, tua piana ding lai kiguang ziau e. Tua teng guang ziau leng pen kal nih suang tung kik hi lel e. Ei pai kul lo. Hi sara pana sum teng tawh khak hi ziau lel. Tua in a hih i gam khawng bah system na hoih lo lel ahih ciang maw. Muanhuai mahmah e maw. Tua in a ei peuhmah lungkham om lo, inn ah hong puak ziau hi lel maw. Tua bang khawng i et ciang pen a system e maw. Tua ciangah i khangthakten a diakdiak i Kawlgam ah hih bang dan peuhmah en a nei ngei kha nai lo e tu dong. Maw, sara pan khakin hong tung ziau cih pen a om nai hia leh Kawlgam ah kizang nai lo. Kudai a pai hi lai mate. Na pai zawh kei leh ngah pak lo ding, tua ciang pai hamtang ding. Tuni tua hi peuhmah lo. Hih a omna center pen mun khat khawng ahi ve maw. Tua pen ei pai kul lo teng pana sa dai a kipuak hi lel. Tua passport vai cinin, tua khit ciang hih galkapte ki-uk sung, uk sung le hih ei tua Pi Suu te phuai ci mai ni, Thein Sein pan zong kipan toto ci mai ni. Bang kilamdang sa ka hiam cih kei bang biakna lam zong kisuak ta mahmah hi. Kawlgam ah conference tampi, nidang conference bawl ding cih thadah, Yangon khua bangmah kibawl thei lo ve maw. Hi mai ve. Tun hih them hong kihon kiau ciangah, naingan taka siacite Billy Graham hi tapa na hong pai inah. Ei Christian te zong tampi suahtakna kingah hi inah, hih galkapte thapia a CDM a lut lo kumpi nasemten pen i ngaihsun mahmah ding thu tampi om maw. Tua hi ciangah, galkap hun sungah uknate pen a hoih tawh a kibat ding hang a taktak pen kiamsuk nading vive hi maw. Kiamsuksuk gam, galkap ukna a om leitungah gam khempeuh na en leucin, a diakdiakin tun hih teng bangah i theih dinginah Cuba khawng, Venezuela bang, Venezuela pen 94, 95 ciang pen hoih lai e. Hoih lai in tua pana galkap ukna in a teng cianga amau le amau ko ding zo nung cin, tua laitaka pen OPEC te tawh amau kipawl e maw. OPEC ci pen leitungah yinan a zuak gamte maw. Tua laitak tua bang om cianga America in a boycott ahih cianga OPEC te i namgim lei nawn lo e. Tua ahih cianga amau namgim bek tungah mi khua ahih cianga kiam cih taka kiam inah nidanga store saipite pen sikha kua bang ta e. Tu mahmah in zong Venezuela bang maw, i theih sitsete ei mitmuh tanga piang, hia Cuba te khawng maw, tua bang dan hinah, galkap ukna a om mite khangto thei lo. Tua ciang leitungah tua dingah kideih nawn lo dan hi le kilawmsa ing, leitung makaite om dan maw. En pen bah naingan zi le a paizau a thukpi in va tam theih khanginah leitung in damdama a hemkhia ta hi maw. Tua ciangah tun ei kiang lam bangah Kawlgam cian lai khai mate, North Korea om lai mate, hihte damdam amau hong hem ding uh e maw. Tua pen ei tha bek tawh leitung kipawlna tawh paipai ding tun Kawlgam bang pen tutung pen hih pen gualzawhna ngom kha ding ahi ve maw. Tua hi ciangah leitung in zong nakpi tak ngen ding, leitung in zong tulai gamsung gampua mapannate zong panpih ding e. Nidang lai a, a diakdiakin 88, 2007, 2017 cihte hun lai a khantohna le tu laitak khantohna kibang lo e. Tu deuhdeuh cianga IT khet hi ta e maw. Mi khempeuh media vive tawh hi inah, naupang khempeuh nangawn zong phone tawi ta e. Thu tu le tu a man kizaih thei, thu kiza thei, video kila thei na khempeuh selcip om lo. Tu le tu a leitung kikhai mawk ta. Tua ciang thakhat thu a na khempeuh suahtakna hong om ci mai ni. Inah bang e, transparency maw, hong om mahmah ta. Inah tua cianga galkapte zong nidang banga a hih diu zong baih nawn lo kha ding e maw. Tua ciang khangnote nasepna zong advance mahmah e tua, technology lam bang maw. Tua cianga hih pen tutung pen khangnote hih ngimna pen gualzawhna om ding hi cih bang kei bang bel lamet huai sa ing maw. Tua ciang i mite ni theih le pen CDM a lut le gentehna inah gamdang banga ulianpite bang maw, hi theih hi le ei ngaihsut dan hi le pen gamdang a om uh hi ciang tua laitan amaute pen CDM lut ding ahih leh, nam tuamtuam om in cin CDM lut dan a hiang tun ukna nih a pai e. Galkap lamte i thuneihna le hih CRPH te thuneihna hi inah tua zat, bang ei a palai zumpite maw, tantaman zumpite a nasemte bang inah hi theih le pen amau pen galkap lamte i thuneihna na sang nawn kei na, CRPH te thuneihna na sang le tua zong a man pai ve. Mate, tua pen CDM hi pah ta maw. In tua danin pai ziau le zong amau a dia zong lem ta lel ding e maw. Tua ciang America bangah March kha 12 ni a, amau bang genkhia hiam cih leh Kawlgam mi America a omte. Ngenena bang khualzin hong pai a, a tawngtinte ci mai ni. Hong zin pakte. Hong zin pakte. Ai kei leh dena ci dena CDM lut inah a nasepna pana khawl cih khawngte a dia. American bang gelsak hiam cih leh kha 18 om theihna. Temporary protected status maw. Tua gelsak. Hi lian ahi ve maw. Tua hi cianga ei mite a diakdiak America omte a di tampi zong kithei khin in cin tua kumpi America kumpi in hong hehpih khasiat hong panpih ahih maninah kha 18 sung taiavuan takah i om theih nadinginah hiah kumpi ten maw, immigration department ten tua khat mate naingan chia i zumte suak ve maw. Tua tenah thu tangko khia uh ahih man tua zong a lungdam huai mahmah hi ci. Tua in bang lak hiam cih leh America ten pen hih Kawlgam pen A diakdiak a America omsa Kawlgam mite ciah ding ang phal lo hi maw kai ve. Ciah ding ang phal lo. Na gam uh lungchong lo hi maw. Hi lian ai ve. Na gam uh bit lo hi. Cinopna amau zong ong mu inah, amau zong hih gama thupiang pen ong sanpih hi cih khat. Good news kei bang sa ing maw. He. Tua ih mana tua bang i et cia bang kimu hiam cih leh i America kumpi inah mipite ong panpih hi cih kilang e maw. He, CRPH te panpih hi cih pen kimu ahih cianga. Tua ih maninah ei a dangten zong i ngaihsut a i pilvan ding thupi. Ka theihkhelh kei leh i kim lama gamte, gentehna in Singapore te bang in galkapte lam tawh kizopna pen tua zah a na uang ngaihsut nawn lo cih khat za kai ve tua dan a ina le. Tua dan, amau zong he themkhat kidawm pian. Kidawm pian ta. A hang inah a kidop kei uh leh a tawpna pan hih Kawlgam buaina in zong Asia region teng su thei e. Gentehna bang nunga Kawlgam bang buai ciang, Thai khua zong democracy dia sana kipiah cih khong themkhat hong ging kiau e. Tua pen amau ei hong panpih kei ang na kha le amau zong nidang ciang buai ding. Buai ding ta. Cinopna i Kawlgam in gualzawhna i ngah leh maw. I mipite gualzawhna i ngah leh. Tua i cianga hih Asia siapan, nipi ni khong a thungen zel te a tha ka ngah bang hiam cih leh Kawlgam hong hangin a Asia region buppi. Indo-Pacific region maw. Tua khat, i Kawlgam pen tua tak khi puaih mahmah. Kei bang mu ing. Puaih mate. Tua le sia, okay. Hih pen i genna pen a thu a CDM ah i pauan nading dik taka, i gen nop man hinah. A tun Pasian thu lam pai ni in sia. Hinah. Nidang bang neu lai, a laibu a i sim ngei bel hi sam kei inah, hong kigen zel inah. Hih Kawl kumpiten amau power a kiat ding ciang, gentehna bang, a vang uh a bei ding, kumpi gam khua bei ding ciang, a ukna uh bei ding ciang. Biden siate khong pai inah, outland tawh yadaya maw, ci inah, na tampi sem hi cih. Tua bang ciang amau gualzo zel cih. Kawlgam a om mi khempeuh in, hih tangthu zak ah i zak ngei ve maw. Tua hinah tutung zong bang hong piang hiam cih leh, tua phongyi khat inah bang gen hiam cih leh. Sen phongyi dan khat hi maw mate sen. Kawlte dan khat mah hinah, sanit ku piang cing gawng ku pit. Sanit na khel nop leh a lu kap in ci. Tua kam hong ging inah. Tua khit cianga bang hong piang hiam cih leh. Kawl a gama a si a tamzaw pen a lu kikap e. Tu laitak a maw. A gawng puan lianlian e maw. Tua hinah ka cihnopna ah, hih Kawlgam hih tanvei i hih cih khuamial ah i omna pen i ut a i kei zong i letkhan ding khat in bang hiam cih leh amau Pasian ci mai ni, amau i outland tawh zong kikop hi mawk ahih maninah ei Khristian te ne leh. Tua tawh kisai inah mai-ah sermon ciang zong khatvei zang leng ka ci hi maw. Tua pen bang puai pana gen nuam ka hiam cih leh Balaam le Balak thu ahi ve. Hen, ahi zongin a tawm khat hi a gen nin mate. I te lah mihonpite Balak kumpipa na a muhte lau ahihte. Hihte peuhmah pen nak lauhuai lua, humpi khanglai bangin manlang inah mite man ziauziau thei hi. Tua ahih manin a lauhuai lua mahmah i ciang cinah Balak kumpipa na amau gam Moab gama om Balaam a kici tua songkawei a tat ahi thei maw. Tua pa kiangah pai lian inah, tom gen inah, hong pai inla, hih ka gala mihonpite maw, Egypt pan hong pai, i ti lah mi a kicite hong samsiatsak in. Ahi ve mate. Amah zong ut tuan sam lo maw. Thumvei bang a nget cianga pai inah, tom gen leng, sum na pia hi a man. Maw, sum in na zo mahmah hi ei. Mi pen sum tawh zol ziau leng man tuk neknek, tuk neknek e. Dekdek a kamsangte maw. Kamsang. Tua na ngaihsun vong maw. He. Pasian nasemte sum tawh hong kizol leh na thei aw. Nang pen thuman thutak a pai nawn lo na hih lam na kithei aw. Hiah i et ciang bang ci. Aman pen mi hamsia leh a hamsia ba piang ci maw, khaih ciang maw. Tua pen kumpipan muang ama tha tawh zo nawn lo ai ciang hamsiatna a dawi kau vai e mate. Tua pen i Kawlgam a zong tang peka i thei e mate, dawi kau a phuisam ding Kawlten bang ci ta. He, zaya, bang ai, Yadaya ci. He, tua dana vik hi mawk e mate. Tua bel amau sep dan ci ni maw. Hinah ken tutung pen maw. A thu in hoih takin na ngai leu cin. Hih tutungah bang dingin CDM le ei khangthakten zo ding i hiam cih a thusim khat om ahi ve. Thusim khat om ei. Tua thusim pen gen ding hing. Bang hang hiam cih leh hih a dena i Lai Siangtho Balak le Balaam te thu i etteh, Balaam pen kamsang, mangcia hamsiatna pia le zong mi hamsiatna ngah, thupha pia zong min thupha ngah hi ziahziah lele. Tua hi ciang kumpipa pen na neih le lam tawh na zol cianga pen na pai kha mawk. Inah tomgen a tangthu lam pen i theihsa hi inah, tawpna cianga thupha hamsiatna pia ding a ci a Pasian in pia ken ci mawk ta hi cianga hi thei lo. Mate, hi thei mahmah lo, hi thei lo. Hih Balaam pen bang dinginah a tomin ama tangthu hong gen pak leng, kumpipa neih le lam tampi pia inah hih mipite a hamsiatsak hang hamsiat thei lo ci mawk hi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh hih mite pen Pasian min tawh kilo. Pasian min tawh kilo hi ven. Hih thei lo. Amen. A tawpna i theih dingin maw, Israel mite Joshua makai in Kanaan gam hong lut takteh amau Lai Siangtho sungah na en o. Lai Siangtho bang ci tektek ai ta, hih Balaam hong that uh inah amaute Kanaan gam hong lut uh hi ci. Joshua inah Balaam that ngiat ai ve. Hih a man lo pa e, kau nei. Mate, mi dikte khawng a hamsiat sawm cin. Tua hong vik ziau e, ei hi leng pen ka lai sai, hih pa ci ding e mate. Hong that in amau Kanaan gam lutsan. Ka cihnopna bang hiam cih leh, tu tung zong pen a kilamdang ding pen, a hang pen bang hiam cih leh, cikmah a, ci se ni, tuma kum 5 kum 10 lai i zak ngei lo. Lailenpi pana, ei, sanggampa Doctor Zaza pen, amah nidang peka na khang khinsa e, ama thu i zak tam loh hang maw. Tangpi a Pasian tua dia na koih e. Tu na mang khangkhia inah leitungah diakdiak nitumna gamlam mite i muan le zahtak a om ngeu mawk e. I mel i sate in leng pen ei Zomite e, Kawlgam mite e, mate. Kua zahtak luat ding zong i mel a sa zong a tua zahpi kei ve ang. Ahi hang a thupi penpen bang hiam cih leh Pasian min tawh kilo Zomite hi. Amen. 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 A thupitna pen tua hi ve. Tun Kawlte in a hamsiatna pia hen, zo lo ding hi. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian min tawh amah pai hi ven. Amen. Thu umte nakpi takin thu ngen hi ve ang. Amen. Hih dawimangpa nasepna pen amau hamsiatna pen amau tungah lehtuk kik ding e. Amah khetna piang nop le Luka pen a cih pen tua amau i nuntakna galkap ukna khet a bei nading hi lel ding e tua pen. Amau tungah tung kik ding e tua pen. Tua hi ciah Pasian mite le Pasian tate panna maw, kizo thei lo hi e. Simmawh ngaihsutsak lo ding e. Amen, amen. Tua ahih manin nu le pa u le naute, a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh, Zogam ah Pasian om hi. Kawlgam ah Pasian in hun sa ta hi. Nidang lai in ah ka theihkhelh kei leh Ne Win in kici e maw. Tua pen man thei man lo thei, mang khat man hi ci. Tua pen bang hiam cih leh, Zogam panin ah si luang in ah Kawlgam Luzang lam pan a, tua si pen in luang suk in Kawlzang bup teng tuamsuk hi cih khat kigen mawk e. Tua pen U Ne Win khan lai-ah a mang hi kicisak mawk. Tua pen man thei man lo thei maw. Ken pen kamdawn a ka zak hi in ah, ulian ten thei zaw in te maw, ahih khak leh zong tua pen a U Ne Win teng gen hi kei mawk in, tarensa suak hi lo ahi te maw. In tua khawng kigen e. Tua pen tu tungah tung kha ding hi ci a um kha hi ve. Tua ahih ciangin nu le pa u le naute, tu tungah CDM ah lutte, a lut lai dingte Topa'n kem hen la, i omna ciat ah Kawlgam khangthak mi khempeuh mipite lunggulhna, ngimna, lungtup hong tangtung ding hi. CDM Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Na na cidam ciat ta un. Amen. Lungdam ei Sia Khaipi. Lungdam ei guai, tuni in ah eite Good Morning ah hih bangin ah thupha za thei in ah, i gam a dingin ah mi kim in kifil in ah, mi kim in i hih theih kei a diakdiak ko gam puamte bang a om lo hang, zan ki-ihmu mawh in ah, a tawntung in ah i gam lungsim ah om hi. Tua ahih manin ah no bek hi lo in ah, kizasak nuam hang in ah, tun i gam a ding thungetna tomno khat hun la leng kei bang un ngeungau ing. Tua ahih manin ah i siapa'n thungetna hong makaih thei lai dia. Guai, thungetna nei ni aw. A nungta kong biak uh Topa Pasian, Kawlgam nangma bawl hi. Kawlgam a teng mite nangma piansak hi. Zogam hi ta leh, Zanggam hi ta leh, Khamtung hi ta leh, Kawlgam a a teng a khangkhia mi khempeuhte tungah thupha om ta hen. Tunin ka gam ka lei uh ah Topa, aw lungkhamna khimpi zing bangin hong tung hi. Topa Pasian, aw gam ki-ukna hoih lohna hangin gam mite galkap uniform ten kaplumin thatin, a diakdiakin khangnote, nupi gai laite nangawn a lu ah a mai ngatin tal tektek a kap cih thu khawng, man khawng hi ta leh, thu khawng ka zak uh ciangin ka dah mahmah uh hi Topa. Hih thu hangin ka gam uh nangman hong en in, hong puahthak ta in. Ka mipite uh kikona awte hong ngai inla Topa, ka gam hong thaksuahsak ta in. Upna man lo le Topa dawi le kau ukna khan nin kha gel una khempeuhte Jesu min tawh ka nial uh hi. Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Topa Pasian, ka gam hong thaksuahsak ta in. Ki-upna thakah kalsuanna thak hong paisak inla, nidang ciangin Topa a sawt lo hih nitumna gamlamte tawh kizomkhawm a, Topa Pasian, khantohna khempeuh, hauhna khempeuh Topa Pasian a hluahto thei dingin ka gam uh thupha hong pia ta in. Nidanga ka gamte uh, ka mang uh a bang liang dingin Topa hong bawl kik ta in. Nang khut sungah kong ap uh hi. Tu laitakin CDM lut a mat le sat hen a thuak, aw Topa Pasian, sihna manna nangawn a thuak, a dakkap a kuam khempeuhte tungah nangma hehnepna le kepna hong tungsak ta in. Amaute lunggulhna le a thungetnate nangman dawng inla, ka gam uhah suahtakna a sawt lo in hong tungsak ta in. Gam makaite, a diakdiak CRPH makaite hi ta leh, Pi Suu Kyi le a lawmta teng khempeuh manlangtang kikhah a, aw, sangnaupang kiman khempeuh manlangtang kikhah khen le thu kong ngen uh hi. Nangma hotkhiatna ni bangin ka gam uhah hong tang ta hen. Jesu min tawh na khut sungah apin thu ngen ung Pa Pasian. Amen. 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 Lungdam ei sia, lungdam hang ei guai. Tuni Good Morning ah hun hong pian hong nget manin ka lung uh a dam mahmah hi. Topa'n thupha hong pia henla. Tu kal a kipan hih America lamah daylight saving cih khat hong kipan kik ahih manin ah, i live luin hun pen Kawlgam lamah nipi khuavak zingsang nai 8 hi ding a, America ta ding nipi nitak nai 8 le lang hong hi dingin ah, kalsim hih bang hunah kimu den ni cih a tawpna hong vaikhak nuam ung ei. Topa'n thupha hong pia hen aw.